Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӳлленчӗксемпе юханшывсем хытсах ҫитеймен. Чӑваш Енре пулӑҫсем вара пӑр ҫине тухнӑ. Миопия чир Чӑваш Енре пӗрремӗш вырӑнта. Ӑна чарма сиплев тата вӗрентӳ ҫурчӗсенче куҫ ҫивӗчлӗхне тӗрӗслеме пӳлӗмсем уҫнӑ. Чӑваш тӗррипе, фольклорпа паллаштараҫҫӗ. Шупашкарта сусӑр ачасен пултарулӑхне аталантармалли лаборатори хута кайрӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев Раҫҫей экологи пӗрлешӗвӗн председателӗпе Рашид Исмаиловпа тӗл пулчӗ. Калаҫӑвӑн тӗп тӗллевӗ Чӑваш Енри экологи культурин тата ҫут ҫанталӑка перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑкра туса ирттермелли ӗҫсене палӑртасси пулчӗ. Тӗл пулура Олег Николаев Чӑваш Республики экологи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ регион пулнине палӑртрӗ. Ҫапах та лӑпланса лармаллине пӗлтермест, ҫут ҫанталӑка упрама, унпа тӗрӗс усӑ курма пӗлмелле. Ҫакна тума экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланакан пуҫарусем те пулӑшаҫҫӗ, терӗ регион ертӳҫи. Раҫҫей экологи пӗрлешӗвӗн председателӗ Рашид Исмаилов Чӑваш Ен экологине аталантарас енӗпе хӑйӗн шухӑшӗсемпе паллаштарчӗ. Ҫитес ҫулӑн иккӗмӗш пайӗнче стратегиллӗ сесси йӗркелеме хатӗрри ҫинчен пӗлтерчӗ. Шыв объекчӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Халӑхӑн ҫамрӑксен ҫут ҫанталӑк умӗнчи яваплӑхне ӳстерес тӗлӗшпе те тӑрӑшӗҫ. Чӑваш Енре ҫӑлкуҫсен цифра карттине хатӗрлеме палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех Рашид Исмаилов Чӑваш Ен экологи наци проектне пурнӑҫлассипе те малтисен ретӗнче терӗ. Таса ҫӗршыв федераци пуҫарӑвӗпе республикӑра тӑватӑ ҫӳп-ҫап купине пӗтернӗ. Анастасия Сидорова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫамрӑксем тӑрӑшулӑхпа, хастарлӑхпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ, аталанаҫҫӗ, тӗрлӗ пуҫарусенче хӑйсен вӑйне тӗрӗслеҫҫӗ. Республикӑри ҫамрӑк армеецсем регионсем хушшинчи «Мӗнрен пуҫланать Тӑван ҫӗршыв» проекта хутшӑнаҫҫӗ. Пултаруллӑ яш-кӗрӗм Раҫҫей экологи пӗрлешӗвӗн председателӗпе Рашид Исмаиловпа тӗл пулчӗ. Шупашкарти 19-мӗш шкулти ҫамрӑк армеецсем «Мӗнрен пуҫланать Тӑван ҫӗршыв» проекта хутшӑнаҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн вӗсем Чӑваш наци музейӗнче экспонатсемпе, халӑх историйӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашаҫҫӗ. Пуҫару нумай ҫӗнни шыраса тупма, пӗлме май парать. Чӑваш Енӗн ҫут ҫанталӑкӗпе ҫывӑхланма пулӑшать. Кашни патриот ҫут ҫанталӑка упрама пӗлмелле. Тӗпчев ӗҫӗсене ҫыратпӑр, ҫут ҫанталӑка тӗпчетпӗр. Паян эпир Чӑваш наци музейӗнче. Кунта пире чӑваш халӑхӗн историйӗпе паллаштарчӗҫ. Асӑннӑ проектра Раҫҫейри ултӑ регион хутшӑнать. Вӑл шутра Чӑваш Ен те. Мӗнрен пуҫланать Тӑван ҫӗршыв пуҫарӑвӑн тӗп тӗллевӗ – ҫитӗнекен ӑрӑва ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курма хӑнӑхтарасси. Вӗсем – пирӗн пуласлӑх. Ҫавӑнпа та шӑпах каччӑсемпе хӗрсен туртӑмӗсенчен, шухӑшлавӗсенчен нумай килет. Ыттисене те ырӑ тӗслӗх кӑтартмалла. Ҫакна Раҫҫей экологи обществин председателӗ Рашид Исмаилов та калаҫу ирттернӗ май палӑртрӗ. Нужно сделать так, чтобы субботники, э, не было нужды в субботниках, чтобы мусора просто не было. Наша с вами задача тоже и других э, э, и взрослых людей, и тех, кто рядом с вами учится, потом будет работать, чтобы они тоже повышали свою экологическую ответственность. Влияйте на них. Вы несете вот эту идеологию защиты своей территории. Мӗнрен пуҫланать Тӑван ҫӗршыв проект Президент гранчӗсен фончӗ пулӑшнипе пурнӑҫланать. Вӑл 2024 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 29-мӗшӗччен пырать. Анастасия Сидорова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Республикинче халӑх сӑнав штабӗ тепӗр хут ӗҫлеме пуҫлать. Унӑн тӗп тӗллевӗ Раҫҫей Президенчӗн суйлавне тата сасӑлавне саккунпа килӗшӳллӗн йӗркеленине, ирттернине тӗрӗслесси. Ку ӗҫ-пуҫа экспертсене, тӗрлӗ политика партисене тата хастар ҫынсене явӑҫтарӗҫ. Халӑх сӑнавҫисем хӑйсен витӗмлӗхне пӗрре мар кӑтартнӑ. Иртнӗ суйлавсем ҫакна аван ҫирӗплетеҫҫӗ. Халӑх штабӗ ӑҫта ӗҫлет, унта пур ӗҫ те саккун тӑрӑх. Суйлав кампанине кашни тапхӑрта тишкерӗҫ. Социаллӑ тетелсене те тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ, интернет уҫлӑхне ятарлӑ экспертсем сӑнӗҫ. Вӗсен тӗллевӗ – хыпара тӗрӗслесси. Вӑл суя пулсан кун пирки халӑха пӗлтермелле, тӗрӗссине каламалла. Электронлӑ сасӑлав еплерех пулнине те тишкерӗҫ халӑх сӑнавҫисем. Инҫет мелӗпе сасӑласси республикӑра анлӑ сарӑлнӑ. Суйлав участокӗсен ӗҫ-хӗлне сӑнавҫӑсем тӗрӗслӗҫ, йӗркене пӑснине тӳрех шута илӗҫ. Халӑх сӑнавҫисен суйлав саккунне хӑйсен пиллӗк пӳрнине пӗлнӗ евӗр пӗлмелле. Ятарлӑ вӗренӳ программине алла илмелле. Пӗтӗмпе 3 000 ытла сӑнавҫӑ хатӗрлемелле. Раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗччен кашни муниципалитетра халӑх сӑнавӗн штабӗсем уҫӑлмалла. Вӗсем шӑпах суйлав ӗҫ-хӗлне уҫӑмлатӗҫ. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министерстви йӗркелесе пынипе «Сывӑ куҫ курни» проект пурнӑҫа кӗрсе пырать. Вӑл ҫӗршывра хӑйне евӗрлисен шутӗнче. Унпа килӗшӳллӗн сиплев тата вӗрентӳ ҫурчӗсенче куҫ ҫивӗчлӗхне тӗрӗслеме пӳлӗмсем уҫнӑ. Тухтӑр пуласси ҫӑмӑлах мар. Чылай ҫул вӗренесси пӗрре-ха. Хӑшӗсене вара ӗҫе вырнаҫма та кансӗр. Ҫӑмӑллатас тӗллевпе республикӑри сыватмӑшсем тӗрлӗ программа йӗркелеҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ ӗнтӗ эпир ҫав «Земский тухтӑр» программӑра ӗҫлетпӗр. Ӑна пула пирӗн патне 22 врач-специалист килнӗ. Вӗсенчен 18-шӗ «Земский тухтӑр» программипе, тӑваттӑшӗ пирӗн патне целевой направленипе килнӗ врачсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӗсене пулӑшма наставничество программине ӗҫлеттерсе ятӑмӑр. Ҫавна пула опытлӑ, нумай ӗҫлекен врачсем вӗсене ҫӑмӑлрах ӗҫе, пирӗн йывӑр ӗҫе кӗрсе кайма пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн патне килнӗ ҫамрӑк специалистсем валли ӗҫленӗ вӑхӑтра пурӑнмалли ыйтуна татса пама тӑрӑшатпӑр. Миопия. Ҫак чир Чӑваш Енре пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Унпа чирлекенсем – ачасем. Вӑл куҫ чирӗ шутланать. Ҫивӗч ыйту паян та тимлӗхре. Ӑна чарма халӗ «Сывӑ куҫ курни» проектпа уҫнӑ пӳлӗмсем пулӑшаҫҫӗ. Пурӗ республикӑра вӗсем 33. Ҫак кабинетсенче пирӗн хамӑр ҫӗршывра тунӑ оборудовани тӑрать. Ҫак оборудовани вӑл ачасене сипленме пулӑшать. Сипленнӗ вӑхӑтра ӗнтӗ куҫӑн ывӑннӑ мышцисем канаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата куҫ вичкӗнлӗхӗ лайӑхланать. Ачасемшӗн ку питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн вӗсем шкул урокӗсене пӗтернӗ хыҫҫӑн тӳрех ҫак кабинетсене килсе куҫ енчен пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Сипленӗ вӑхӑтра ачасене куҫ тухтӑрӗсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Усси пурах. 2018-мӗш ҫултанпа 60 пин ача сиплев илнӗ. Вӗсен 80 проценчӗн куҫ вичкӗнлӗхӗ лайӑхланнӑ. Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫитес икӗ ҫулта Чӑваш Енре 152 пӗлӳ ҫуртне ҫӗнетӗҫ. Ку ӗҫе республика 2020-мӗш ҫултах пуҫӑннӑ. Тӗп юсав программине 50% ытларах юхӑннӑ вӗренӳ учрежденисем кӗреҫҫӗ. Шупашкарти Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ 10-мӗш шкула та тӗплӗ юсав программипе ҫӗнетнӗ. Халӗ пӗлӳ ҫуртӗнче тӗрлӗ енлӗ аталанма май пур. Кашни пуса тухӑҫлӑн усӑ курмалла, укҫан инфратытӑма аталантармалла, палӑртрӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Тӗплӗ юсав программине Чӑваш Ен ҫӗршывра пӗрремӗш пурнӑҫлама пуҫларӗ. Ун чухнех республика хыснинчен 2 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. 2022-мӗш ҫулта вара ку программа Раҫҫейре ӗҫлесе каять. Тӗплӗ юсав программине лекмен Чӑваш Ен тӗп хулинчи шкулсем те тимлӗхре. Вӗсен тавралӑхне Шупашкар 555 ҫул тултарнӑ май хӑтлӑх кӗртӗҫ. Хула администрацийӗнче директора прораб тивӗҫӗсенчен те хӑтарасшӑн. Ку енпе халӗ ӗҫлеҫҫӗ. Шкул лаптӑкӗ тавра карта тытма, пӗлӳ ҫурчӗсем патӗнче хунарсем вырнаҫтарма, ҫуран ҫӳреме тротуарсем йӗркелеме, хунавсемпе тӗмсем лартма хула хыснинче 800 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунӗ тӗлне укҫана ӗҫе кӗртмелле. Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Николай Скворцов, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Ҫанталӑк сивӗтрӗ, кӳлленчӗксемпе юханшывсем пӑрланчӗҫ. Пулӑҫсем ку вӑхӑта чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Енре вара вӑлта тусӗсем пӑр ҫине тухнӑ-и? Инкекрен ҫӑлӑнма хӑш йӗркесене асра тытмалла? Пӑр 4 сантиметр ытла хытрӗ. Вырӑн-вырӑнпа 8 сантиметра та ҫитет. Пысӑк юханшывсен вара хӗррисем ҫеҫ пӑрпа витӗннӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управлени ӗҫтешӗсем пулӑҫсене тӑхтама ыйтаҫҫӗ, инкек куҫа курӑнса килменнине асӑрхаттараҫҫӗ, пӗлтӗрхи хӑрушӑ лару-тӑрусене аса илтереҫҫӗ. Инкеклӗ самантсем пирки каласассӑн паянхи кун инкексем пулман. Пӑр ҫинчен, юханшывсемпе, пӗвесемпе кӳлӗсем ҫинче пӗлтӗрхи тапхӑра илсессӗн эпӗ аса илтересшӗнччӗ. Хӗллехи тапхӑр пирӗн пуҫланчӗ ҫеҫ. Декабрь уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар ҫумӗнче Атӑл юханшывӗ ҫинче эпир 33 ҫынна пулӑшрӑмӑр. Пӑр лаптӑкӗ татӑлса кайса Атӑл тӑрӑх юхӑмӗпе юхма пуҫларӗ. Ҫав 33 ҫынна эпир пӑр ҫинчен илсе ҫыран хӗррине ҫитерсе. Пӑр тӗрекленсе ҫитмен, ҫӳхе-ха. Чӑваш Енри хӑш-пӗр тӑрӑхсенче вара пур-пӗрех вӑлта тусӗсем курӑна пуҫларӗҫ. Вӗсем шар курасран та хӑрамаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫынсене пӑр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗркисемпе тепӗр хут паллашма ыйтаҫҫӗ. Пӗр ҫын валли пӑр хулӑмӗшӗ 7 сантиметртан ытла пулсассӑн хӑрушсӑрла. Анчах та эпир хӗллехи пулӑҫсем пурте ушкӑн-ушкӑн тухатпӑр пӑр ҫине пулла кайнӑ чухне. Ҫавӑнпа та аса илтересшӗнччӗ, ушкӑн валли пӑр хулӑмӗшӗ 10 сантиметртан ытла пулмалла. Тата пӑр ҫине тухсассӑн ҫынсем хушшинче пилӗк-ултӑ утӑм пулмалла. Пулӑҫсем ҫеҫ мар, ҫул ҫитменскерсем те пӑр ҫине тухма васкаҫҫӗ. Ҫамрӑксем вара унта пӗр-пӗр техникӑпа ярӑнма хӑяҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, 2021-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗнчен пӑр ҫине тимӗр утпа кӗрсен административлӑ явап тыттараҫҫӗ. Татьяна Матросова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Вера Кузьминана халалласа йӗркеленӗ наци театрӗсен пӗрремӗш фестивалӗн ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. Вӗсене Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче чысларӗҫ. Аса илтеретпӗр, пӗтӗм тӗнче шайӗнче Чӗкеҫ фестивале Калмӑк, Пушкӑрт, Мари, Крым, Тутар республикисенчи тата Азербайджан ҫӗршывӗнчи артистсем хутшӑннӑ. Тӳресене хӑш театр тӗлӗнтерме пултарнӑ? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. «Чӗкеҫ» фестиваль пуҫарни театр пурнӑҫне юратакансене чӑн-чӑн уяв йӗркелесе панипе пӗр тан. 100 ытла артист ултӑ кун хушшинче хӑйсен ӑсталӑхӗпе куракансен чӗрисене тыткӑнланӑ. Ҫак тапхӑрта пӗтӗмӗшле Чӑваш Енре пурӑнакан 3 000 ытла ҫын театра ҫитнӗ. Куракансемшӗн ҫеҫ мар, артистсемшӗн те фестиваль усӑллӑ пулнӑ. Эпир пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма пултартӑмӑр, палӑртать Эмилия Назарова артистка. Вӗсем питӗ уҫӑ ҫынсем, тӗлӗнмелле уҫӑ. Мӗн ыйтан веҫ калаҫҫӗ. Уҫӑ, ырӑ кӑмӑллӑ. Чӑвашсем пекех. Артиста куран та мӗнле вӑл сцена ҫинче суймасть, вылять, хӑйӗн пурнӑҫне ирттерет сцена ҫинче. Куран та чун савӑнать. Фестиваль ҫӗнтерӳҫисене ултӑ номинаципе палӑртрӗҫ. Чи лайӑх спектакль ята Ӗпхӳри Тутар патшалӑх театрӗ «Фатима» спектакльпе ҫӗнсе илчӗ. Ҫак театрти Чулпан Раяновӑна тӳресем хӗрарӑм рольне чи лайӑх вылякан тесе палӑртрӗҫ. Тутар патшалӑх академи театрӗ чи лайӑх сценографи, актерсен чи лайӑх ансамблӗ, чи лайӑх режиссер номинацисенче мала тухма пултарчӗ. Фестиваль малашне те пурӑнӗ, аталанӗ, унта хутшӑнакансен шучӗ ӳсӗ, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев ҫӗнтерӳҫӗсене саламланӑ май. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Вырӑс классикине «Пӗр уйӑх ҫеҫ пӗрле» спектакльпе наци сцени ҫинче илемлӗ кӑтартма пӗлнӗшӗн вӗсене тӳресем ятарлӑ парнепе чысларӗҫ. Фестивале те, сӑмах май, палӑртнӑ спектакльпе вӗҫлерӗҫ. De ces amants-là qui ont vu deux fois leur cœur s'embraser. Юлия Адюкова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе халӑх юратакан мультфильмсем кун ҫути курнӑ. Чӑваш Ене мультипликаци тата сӑвӑ ӑстисем килсе ҫитнӗ. Сӑмах Вадим Жук актер, сценарист, поэт тата Марина Курчевская художник ҫинчен. Мультфильм мӗнле ҫуралать? Малашне Чӑваш Енрен мультипликаци ӑстисем тухас шанӑҫ пур-и? Ыйтусен хуравне Юлия Адюкова Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире йӗркеленӗ тӗлпулура пулнӑ май шырарӗ. Пукане, анимаци тата поэзи – шӑпах ҫак ятпа йӗркеленӗ ӑсталӑх лаҫҫине ҫитнӗ те Шупашкарти шкул ачисем. Вӗсемпе тӗл пулакансем хальхинче хӑйне евӗрлӗ ҫынсем. Вадим Жук, сӑмахран, пурте пӗлекен «Маша тата упа» мультфильмри юрӑсем валли сӑвӑсем шӑрҫаланӑ. Ҫӗр ҫинче ҫав тери нумай сюжет мар. Анимаци валли сюжет суйланӑ чухне классикӑна ҫывӑххисене суйламалла, палӑртать Вадим Семенович. Зала пухӑннисем хӑйсем те ҫарӑк юмах тӑрӑх хӑйне евӗрлӗ сюжет шухӑшласа пӑхрӗҫ. Ҫак ӗҫре чи кирли – шухӑш хастарлӑхӗ, фантази пулмалла. Ҫакӑн пек тӗл пулусем пирӗн республикӑра питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Ачасене ӑнлантарчӗҫ пукане анимацийӗпе мӗнле ӗҫлемеллине. Эпӗ хам та савӑнса итлесе лартӑм. Эпӗ пӗлтӗм вунӑ минутлӑх мультфильме пӗр ҫулталӑк вӗсем ӳкернине. Ҫав мана питӗ савӑнтарчӗ, кӑсӑклантарчӗ. Ачасене те питӗ килӗшет тесе шутлатӑп. Марина Курчевская художник та ачасемпе ҫамрӑксене тыткӑнлама пултарчӗ. Чӑваш Енӗн мультипликаци пуласлӑхӗ ҫеҫ мар, унӑн ҫулран ҫула пуҫтарӑнса пыракан историйӗ те пур палӑртать вӑл. Анимаци тӑвасси хӑвӑрт пулакан ӗҫ мар, ҫакна ачасем те лайӑх ӑнланчӗҫ. Тӗл пулусене Шупашкар хулин централизациленӗ клуб системи тӑрӑшнипе йӗркеленӗ. Чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнче паллӑ ҫынсем ӳнер училищинче пӗлӳ илекенсемпе те ӑсталӑх лаҫҫи ирттерӗҫ. Юлия Адюкова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кашни ача хӑйӗн пултарулӑхӗпе палӑрса тӑрать. Чӑваш Енре сусӑр тата куҫӗсем курман ачасем валли те аталанма майсем туса параҫҫӗ. Шупашкарта вырнаҫнӑ республикӑри Лев Толстой ячӗллӗ ятарлӑ библиотекӑра ачасен пултарулӑхне аталантармалли лаборатори уҫӑлчӗ. Ӑна Раҫҫейре шутласа тупнӑ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Шупашкарта вырнаҫнӑ республикӑри Лев Николаевич Толстой ячӗллӗ ятарлӑ библиотекӑра уяв. Ятарлӑ лаборатори уҫӑлнисӗр пуҫне пухӑннисене музыка инструменчӗсемпе паллаштарчӗҫ, концертпа савӑнтарчӗҫ. Ку йӑлтах библиотека пуҫарса янӑ «Улӑп ачисем» пултарулӑх студийӗ проект шайӗнче пулса иртет. Малалла сусӑр ачасене ытти кӑсӑклӑ ӗҫ кӗтет. Сӑмахран, чӑваш тӗррипе, фольклорӗпе паллашасси. Ҫак лаборатори ачасене пӗр-пӗринпе хутшӑнма анчах мар, тӗрлӗ проектсене пурнӑҫлама та май памалла. Ӑна тума эпир тӗрлӗ занятисем, тӗлпулусем, мастер-классем ирттерӗпӗр. Асӑннӑ лапам ачасемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем пурнӑҫа туллин туйса илме, ыттисемпе пӗр тан аталанма пултараҫҫӗ. Ӑна валли ятарлӑ компьютер класӗ те пур кунта. Эпӗ кунта компьютерный класра вӗренетӗп. Мана манӑн вӗрентекен Парахин Николай Павлович, вӑл питӗ лайӑх учитель, вӑл компьютерпа та телефонпа усӑ курма вӗренет. Кунта япӑх куракан ҫынсем валли кӗнекесем пур. Мана рассказсем, поэмӑсем вулама килӗшет. Шӑпӑрлансене сӑрӑпа ӳкерме те вӗрентеҫҫӗ. Ӑна тӗп хуламӑрти «Ырӑ ҫунатсем» фонд йӗркелеме пулӑшнӑ. Ҫакӑн йышши лаборатори Чӑваш Енре 2021-мӗш ҫулта трактор тӑвакансен культура керменӗнче уҫӑлнӑ. Ку вара иккӗмӗш. Ҫакӑ библиотекӑра эпир ытларах ачасене явӑҫтарасшӑн алӑпа ӗҫлемелле ӗҫсемпе. Ку лаборатори вӑл пирӗн ҫак республикӑри библиотекӑра пулнӑ май ытти республикӑри библиотекӑсем валли те кирлӗ. Ҫакӑнта библиотекӑна килсе республикӑри библиотекӑсем, клубсем вӗренсе хӑйсем патӗнче те ҫакӑн пек лабораторисем уҫма пултараҫҫӗ. Анастасия Сидорова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кубокӗ ҫак ятпа Пушкӑрт Республикин тӗп хулинче ятарлӑ ҫар операцийӗн ветеранӗсен регионсем хушшинчи чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва Атӑлҫирен тата Урал тӑрӑхӗнчен 20 ытла ушкӑн хутшӑнчӗҫ. Ку йышра Чӑваш Республики те. Тупӑшӑва Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонд, Раҫҫейри паралимп комитечӗ тата ҫӗршыври спорт министерстви тӑрӑшнипе йӗркеленӗ. Волейболла вӗсем ларса выляҫҫӗ. Ҫапах та мечӗке ветерансем ӳкересшӗн мар. Кашни ушкӑнах ҫӗнтерме ӑнтӑлать. Ҫапӑҫу хирӗнчи евӗрех вӗсем пӗр-пӗрне тӗрев параҫҫӗ. Ушкӑн пӗр чӑмӑр пулсан кӑна ҫӗнтерме пулать. Ҫак шухӑша кунта кашниех пӗлет. Чемпионатра пӗтӗмпе ултӑ енпе ӑмӑртаҫҫӗ. Волейбол, пӑшалтан тӗл пересси, алӑ вӑйне виҫесси, ухӑран пересси, пауэрлифтинг, сӗтелҫи теннис. Ваши выиграет обязательно. Ребята у меня рвут уже всех. Я служил в спецназе до этого. Приняли с радостью. В Гудермесе прошел переподготовку в Руси, Российский университет спецназа. Получил первое ранение, вернулся домой, две недели дома отсидел и обратно поехал. Получил второе ранение. Ну, контракт закончился, вернулся домой. Сейчас вот подлечусь и все-таки собираюсь обратно еще раз поехать. Ятарлӑ ҫар операцийӗн ветеранӗсем спортпа туслӑ. Спорт кулленхи пурнӑҫа кӗме те пулӑшать. Халӗ вӗсем паралимп юхӑмне кӗрсе кайса ҫӗршыв чысне спортра хӳтӗлеме пуҫлӗҫ. Алексей Зотиков, Гульшат Фалеева, Радмир Халитов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Спортра ҫитӗнӳ тума хатӗрленмелли вырӑнсем кирлӗ. Ҫапах та спортсменсемсӗр пуҫне ахаль ҫынсем те хӑйсене йӗркере тытса тӑрасшӑн. Вӗсем ятарласа спорт ҫурчӗсене ҫӳреҫҫӗ. Сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Ҫак объект тӗплӗ юсав хыҫҫӑн алӑкӗсене уҫрӗ. Ҫак бассейн хута каясса республика ҫыннисем икӗ ҫул кӗтрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Валентина Андреева та вӗсен йышӗнчех. Вӑл ҫамрӑк чухне ишессипе тупӑшусене хутшӑннӑ. Халӗ те тивӗҫлӗ канӑва тухнӑскер юлташӗсемпе ӑмӑртать. Паянхи кун ҫак бассейн уҫӑлни пӗтӗм ҫынна савӑнтарать. Ачасене те, пенсионерсене те, хула ҫыннисене те, республика ҫыннисене те, пурне те. Мӗнле савӑнӑҫлӑ кун паян, мӗн чухлӗ, мӗн чухлӗ халӑх кӗтрӗ паянхи куна ҫак бассейн уҫӑласса. Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче тӗплӗ юсав ирттерме 2014-мӗш ҫултах проект хатӗрленӗ. Ҫапах та вӑл хальхи стандарта тивӗҫтермен, ӑна тӗппипех улӑштарма тивнӗ. Унпа килӗшӳллӗн спорт комплексне йӗркене кӗртрӗҫ. Тултан ҫеҫ мар, шалтан та пӗтӗмпех улшӑнчӗ. Кунта тӗплӗ юсав туни пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Чӑваш Енре ку спорт шкулӗ чи пысӑк вӗрентӳ ҫурчӗсенчен пӗри шутланать. Унта сехетре пин ҫурӑна яхӑн ҫын хатӗрленме пултарать. 50 метрлӑ бассейна юсама маларах палӑртман пулин те ӗҫе туллинех пурнӑҫлас тенӗ. Шыва кӗмелли вырӑна та проекта кӗртнӗ. Унта ҫӳрекенсем тав сӑмахӗ каласа пӗтереймеҫҫӗ, ыттисене спортпа туслашма чӗнеҫҫӗ. Пысӑк тав пурне те, пысӑк-пысӑк тав. Николаев президента та, Путина та, пурне те пысӑк тав, хамӑр ҫынсене пурне те. Эсир те ишме ҫӳрӗр. Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш спорт шкулӗн бассейнӗ пурне те хапӑл тӑвать. Унта спортсменсем ҫеҫ мар, Чӑваш Енре пурӑнакан пур ҫын та чӑмпӑлтатма пултарать. Татьяна Матросова, Сергей Качинский, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.